Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Engin. Ben Ankara Üniversitesi Bilgisayar Topluluğu Yönetim Üyesiyim. Biz topluluk olarak bilgisayar mühendisliğini kazanan 1. sınıf arkadaşlarımıza ve kazanıp da henüz hazırlıkta olan arkadaşlarımız için bu videoyu çekmeye karar verdik. Bugün bu videoyla Linux tabanlı Ubuntu'yu sanal olarak baştan sona kadar her şeyi adım adım göstererek bilgisayarınıza nasıl kuracağınız hakkında sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Başlamadan önce şunu söylemek isterim. Ben bilgisayarıma Ubuntu'yu gömülü olarak kurmuşum. Eğer aranızda Ubuntu'yu gömülü olarak kurmak isteyenleriniz varsa Mehmet Afacan arkadaşımız sizler için nasıl gömülü kuracağınızı gösterdiği bir video çekti. Gömülü kurmak isteyenleriniz varsa o videodan yararlanabilirsiniz. Diyelim ve biz Ubuntu'yu sanal olarak nasıl kurabiliriz'e başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk olarak sanal bilgisayarda neler yapabiliriz'den bahsedersek, kısaca sanallaştırma teknolojisi bir işletim sistemi üzerinde işletim sistemi çalışırken başka işletim sistemlerinin kullanımına olanak sağlayan bir teknolojidir. Biz sanallaştırma teknolojisi sunan yazılımlar içerisinden VirtualBox'ı kullanacağız. Ancak VirtualBox'ı kurmadan önce sizlerden Ubuntu 3 dosyası indirmenizi isteyeceğim. Bu dosyayı VirtualBox kurduktan sonra kullanacağız. Tahminimce çoğu arkadaşımızın Windows işletim sistemi kullanıyor. Ben Windows işletim sistemi kullanmıyorum. Bu yüzden videonun devamını sizler için Windows işletim sistemi olan başka bir bilgisayardan devam ettireceğim. Dosyayı indirdikten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, eğer Ubuntu 100 dosyasını indirdiysek ikinci adım olarak VirtualBox'ı kuracağız. VirtualBox'ı indirmek için Download VirtualBox yazıyoruz. Kendi resmi sitesinden şuraya gelip VirtualBox'ı indirmeye başlayabiliriz. Bu bilgisayar biraz yavaş olabilir ve ses kalitesi de biraz kötü olabilir. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, indirme tamamlandığında üzerine tıklayarak kurulumu başlatabiliriz. Ondan önce ufak bir şey söyleyeyim. Ben daha önceden kurduğum için kurulum esnasında programın yüklemek istediği her şeye izin vermiştim. Bu yüzden ben kurarken gözükmeyebilir. Sizin de karşınıza çıkarsa yüklemeye izin vermeniz yeterli diyelim ve kuruluma başlayalım. Kurulumu tamamen gelip diyoruz. Şimdi VirtualBox ana ekranımıza gelecek. İşte kurulum başarıyla gerçekleşti. Bitir dedik ve şu an masa üstümüzde VirtualBox var. Yeni bir VirtualBox açalım şuradan. Evet, adını istiyor. Adı Ubuntu diyoruz. İşletim sistemi türü Linux. Ancak siz başka bir işletim sistemi kurmak istediğinizde diğer işletim sistemlerini seçebilirsiniz. Ama biz Ubuntu'yu kurduğumuz için o konulara girmeyeceğim. Linux'u seçiyorum, zaten seçili. Sürümü de 64 bit diye seçiyorum. Ancak sizin bilgisayarınızda 34 bitlik işletim sistemi ise siz Ubuntu 32'yi seçebilirsiniz. İleri diyorum. RAM diyor. Size 1 GB RAM yeter diyor. Şöyle söyleyeyim. Şu an benim kullandığım bilgisayarın RAM'i 8 GB. O yüzden ben 2 GB RAM vereceğim. Eğer ki sizin bilgisayarınızın RAM'i 4 GB ise siz 1 GB verebilirsiniz. Ya da 16 GB ve üzeri ise daha fazla da verebilirsiniz. İleri diyorum. Şimdi sanal bir sabit disk oluşturuyoruz. Virtual disk kalıbı diyoruz. İleri değişken olarak ayarlıyoruz. Burada veri depolaması için sizden alan istiyor.
10 GB yeterli diyor yine. Siz 20 GB da verebilirsiniz. Bu kullanacağınız alana bağlı. Ben 10 bırakıyorum. Oluştur diyorum. Ve işte Ubuntu'yu oluşturduk şu an. Evet, şimdi en önemli kısma geldik. Üçüncü adım olarak Ubuntu'nun üstüne gelerek sağ tıklıyoruz ve ayarlar kısmına geçiyoruz. Ayarlar kısmında depolama kısmına gelip denetleyici ID'ye boş CD ekle diyoruz. Ve indirmiş olduğumuz Ubuntu ISO dosyasını ekliyoruz. Şimdilik. Genel olarak buradan özellikleri siz göz gezdirebilirsiniz. Sistemde şurada seçtiğiniz RAM miktarını görüyorsunuz. Burada işlemci sayısını görüyorsunuz. Eğer sizin bilgisayarınız 8 işlemci ise 2 işlemci verebilirsiniz. Hızlandırmaya giriyoruz. Ben buraya Hyper-V yapıyorum. Bu Intel kullanan arkadaşlarımız için daha verimli hale getirecektir Ubuntu'yu. Ayrıca Hyper-V yapıp da Ubuntu'su açılmayanlar, ben de aynı sorunu yaşamıştım çünkü. Bilgisayar açılmadan BIOS ekranına girerek BIOS ekranında VirtualBox'ı disable şekilde görürlerse, onu enable yapıp bilgisayarı tekrardan başlatırlarsa o sorun ortadan kalkacaktır. Burada ses özellikleri var. Siz bakarsınız. Ben şimdi girmeyeceğim. Ekran özellikleri de var. Maksimum yapabiliriz. Tamam diyorum ben. Şu an için ayarlarda işimiz bitti ve Ubuntu'yu başlatabiliriz. Başlatmadan önce indirdiğimiz ISO dosyasını seçiyoruz ve Ubuntu'nun kurulumunu başlatıyoruz. Açılması bende biraz uzun sürdü. Burada iki seçenek çıkıyor karşımıza. Birinde Ubuntu'yu deneyin diyor, birinde de Ubuntu'yu kurun diyor. Biz Ubuntu'yu kuracağız ama ondan önce dilimizi seçiyoruz. Ben Türkçeyi seçiyorum ve Ubuntu'yu kur diyorum. Buradaki seçeneklerin hiçbirini seçmiyoruz. Kurulum esnasında herhangi bir hata oluşmaması için güncellemeleri en sonunda yapacağız. Devam et diyorum. Burada diski siliyor, Ubuntu'yu yükle diyor. Burası sizi korkutmasın. Burası kurduğunuz sanal bilgisayar Ubuntu için bahsediyor. Yani verdiğimiz o 20 GB'lık alandan bahsediyor. Şimdi yükle diyorum. Devam et dedim. Olduğunuz yeri soruyor. Bu arada ben Hataylıyım arkadaşlar. Hatay diyorum. Devam et diyorum. Klavye türünü seçiyorum. F klavye kullananlar F klavyeyi seçebilir. Adınızı girin diyor. Kendi adımı gireyim. Bir parola seçin diyor. 3-4 diyeyim. Siz daha güzel bir parola koyarsınız diye düşünüyorum. Otomatik giriş yaptığım her girdiğinde bana sormasın. Ama size her girdiğinde sormasını istiyorsanız giriş yapmak için parola isteyebilirsiniz. Devam edelim. Ve kurulum başladı.
Evet arkadaşlar, kurulumuz tamamlandı. Şimdi yeniden başlatıyoruz. Evet arkadaşlar, karşımızda açılmış durumda şu an. Evet arkadaşlar, Ubuntu'muzu yeniden başlattık ve açıldı. İnternet bağlantımız da var. Size son güncellemeler için birkaç kod yazdıracağım. Uç birim dediği terminal oluyor. Yönetici olarak işlem yapabilmem için ilk önce giriş yapmam lazım. Burada başta verdiğimiz parolayı istiyor bizden. Ben parolayı verdim. Şimdi güncellemelerimizi yapabiliriz. Update'ti. Önce güncellememiz başladı. Evet, paketleri bizim için sıraladı. Şimdi paketlerin hepsini güncelleyeceğiz. Evet diyoruz. Ama işte bu. Evet arkadaşlar, tüm güncellemelerimiz bitti. Son olarak evet, bunu da kurmuş. Evet arkadaşlar, artık Linux tabanlı Ubuntu'muz hazırdır. İlk önce exit diyelim. Çıkalım. Kapatabiliriz artık. Evet, Linux Ubuntu'yu kullanmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, umarım sizlerden yararlı bir video olmuştur. İstediğiniz buna benzer kurulum videoları varsa lütfen yorumlarda bunu belirtin. Aynı zamanda karşılaştığınız herhangi bir teknik sıkıntı hakkında bizlerden aşağıdaki linkini bıraktığım Discord sunucumuzdan destek alabilirsiniz. Alanınızda kendinizi daha çok geliştirmek istiyorum diyorsanız ileriki zamanlarda gelecek faydalı videolar için kanalımıza abone olup takipte kalabilirsiniz. Ayrıca Ankara Üniversitesi Computer Society olarak gerçekleştireceğimiz tüm etkinliklerden haberdar olmak için de yine aşağıya linkini bıraktığım Instagram sayfamızı takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.